Sabes que é? É. Emma, rahu, rahune, rahune. Nii, tere hommikust lõpuks siis. Ma mõtlesin, et ma näitan mu tulipak just. Sõsket on ka nii kuulda, sõske peaks tütte minema. Ta jaurab seal voodis, mu monitorist on kuulda. Aga nüüd võtta. Mis ma näitan seda? Selline kaamerakott. Selline statiiv. Mälukart ja kamera. Miks on mul? Miks siin aastal ma ei ole? Mul on ka nüüd Barbie. Emme. Kone sa ei pea allos pilti tegema? Ei, ma ei pea filmima alloga. Emme selle lahti ka saaks, oleks nagu pool võitu. Vau! Väga uhke. Ma olen suht kindel, et ega me seda kasutada ei oska. Aga tuleb õppida. Miks juhksed näod? Väga külm, päe.
tuul lendab näkku või? Oi, sa oled siuke šokolaadi nägu nüüd. Oota, ma teen puhtaks suu. Jõid ära kõik või? Okei, ma vaatan, kus prügikast on. Kohe lähme, Saskia. Lähme, Emma. Emma, koju. Mine tuppa. Mine palju. Oota, ära tee, ära tee. Emma, ära tee, palju, mine tuppa. Aga lähme tuppa, siis paneme ise. Sina pead tegema sellega. Ema. Aga sa pead sellega tegema. See pärast, kuna siia ma saan klambri külge panna. Saab üle nädala ja toid nii kätti! Aga hästi, eelmine nädal ma ei saanud ükski päev. Aga vähemalt ma käisin 4 õhtul jalutamas ja 1 õhtul ujumas. Nii et kõige hullem ei olnud. Aga ja nüüd saan trenni. Ennu muidugi nagu ikka oli Tartus ja ei jõudnud õigeks saaks. Ta jõuab 10 minuti pärast koju, aga siis ma poleks enam trenni jõudnud. Ja siis mu kallis naabrinaine tuli ja vaatab 10 minutit mul lapsi, kuni Hennu jõuab. Ja siis Hennu vaatab edasi ja äkki siis õhtul jõuab naabrinaisega jalutama ka veel. Nii et hetkel trenni ja siis koju süüa tegema ja siis vaatab edasi. Peaks plikalt ka täna kõik ära pesema vannis. Nädal aega peaaegu nagu mingi pead pesemata. Võits vähem vist kui nädal, sest olid palavikud ja asjad. Nii et. Mul on välja nagu mingi pomps. Tõmmane. Aga, mis seal ikka? Aga ma lihtsalt totaalselt loivan koju praegult. Ma lihtsalt nii läbi. Ulevad alati siit läheb valgeks, üle nägu läheb punaseks. Juba ilus. Kell on mingi... Ma ei eksi 6:30 läbineks. Ja ma keetsin kartuli ette ära. Hennu nüüd paneb praadima. Üritab seal mu kaalust aru saada, kuna ma ju kaalun mingi toiduaineid ja värki. Sest ma teen kava. Saadab mulle iga natuks ajal, et ta ei saa seda ja seda. Ja siis ma mingi seletan voissiga. Aga väga numps, et ta vaikselt juba paneb toidu hakkama. Ja siis ma käin kodus pesus. Ja siis ma vist pesen kõik lapsed ka kohe ära. Ja siis sööme. Ja siis ma lähen mingi hetki jalutama ka, nii et... We'll see, mis saab. Nii. See video on küll mingi täielik veider lihtsalt. Ma ei tea, mis sest loogis saab. Ma jõuan mingi 1 klippi teha ja siis... On juba järgmine päev ja ma ei räägi enamus ajast. Aga Hennu tuli koju. Siis nüüd vahetame rollid. Ta käis veel jooksuga teiliga ja poes. Siis tõi poest mulle ka. Tõi mulle selle Beliefi joogi.
siis ma ütlesin talle, et kas ei tea, et seal on suhkrut sees, ma ei tohi seda juua. Aga okk, ma joon ta ära. Ja nüüd ma kiman ruttu trenni. Ja siis ma jooksen koju. Ja siis läheb Hennu trenni. Nii et korralik vahetus käib. Tšau. Näite, mis on. Vahetus. Näite, te olete ka riides. Tava ikka. Võta võtmed kaasa. Näite, mis on. Ei, ma näite, mis on. Midagi ei ole. Tava ikka, sinu sall on tahad või? Ei, ütsi tšaua. Tava, tšau. Tegi isile tšau. Tšaua. Tšaua. Oota, pelle. Kss, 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 kss. Kõigele mingid asjad või? Opur on ka. Nii, sõrke. Nii. Hommikust. Pole mingi 1000 aastat rääkinud või ma ei tea. Igatahes, aga mul nüüd ka tegelikult suht kiire. Kell on veerand 11. Ma just lõpetsin hommikusöögi. Likad said ka mingi said kohukesi aktimelle, sest nad ei ole hommikul väga suured sööjad. Või no, neil on praegu nii-öelda see avastus, et aktimel ja kohuke. Esimene toit mingi aeg oli ülipikalt pannkoogid, ligi aasta aega tegin lihtsalt iga hommik pannkooke. Siis nüüd ei taheta neid suu sissegi, siis sõime keedumuna, siis sõime praemuna peekoniga. Ja niimoodi nad kuidagi käivad. Mingi aeg olid hommikuelbed, siis praegult on aktimel ja kohuke. Ja vastavalt kuidas neil isu on, kui tahab, sööb 2 tükki ja kui ei, siis ei ja sööb 1 ja mis iganes. Eks see varsti jälle viskab ka neil üle ja tuleb mingi järgmine asi. Aga ma siin ruttu teen ennast nüüd korda. Mul on kahtus, et noorel on jälle kõrvapõletik. Nii, et... No! No, öelge talle, et ta diivani peale läheks. Teile! Igatahes, siis lähme arsti juurde kontrolli. Ja minu see on nagu viimane video, kui ma siin tegin, et ma käsin Saskiga arsti juures. See oli ka, kõik oli ilus, tore. Hommikul ärkasid, oli mingi lumi maas ja pidid sumpama selle käruga. Ma pean minema kõigi 3 sumpama. Tõesti imeline luguna. Nii et samas on ilus määrut tõesti peale seda, kui Saskiga vähe kannatab. Siis jääks õue natukeseks mängima maja ette. Ja tegelikult peaks poes ka käima. Vaatame. Ja kuidas me saame need asjad ja mul tuleb õhtupool 1 pakk ja kulleriga ja mul on postiautomaadis ka postiautomaadis, TPD automaadis, mis iganes on ka 1 pakike, mis vajab ära toomist ja käisin veel eile õhtul, kui Hennu trennis tuli. No! Mis on? Okei, kui ma nüüd teen, Heino tuli trennist, esimest switchisime uuesti. Ma tean, et mul naabrin on just kirjutas, et kas ma jalutama ei viitsi minna. Algul ma olin suht kindla, et ma neveri viitsin, aga siis oli juba päris okk olla, kui ma olin veits aega saan nii-öelda istuda peale trenni, et kui plikad magama jäid, ma pinin plikasi magama.
ja tüdrukud olid just magama jäänud, kui ta kirjutas. Ja Hinnu tuli jälle, siis ma helistasin Hinnule. Ja Hinnu ütles, et ta jõuab mingi 10 minuti jooksul koju ja siis me switchisimegi ja ma läksin veel tegin õhtul mingi jalutustiiru ka, sest ma ei tea ju kui kaua või kui palju ma saan mingi käia, nagu trennis ja jalutamise kõike. Replikad jälle haiged ja mingi sada muud teda. Nii et, jah. Siis tuleb kasutada kõik võimalused ära, võibolla ma ei tea. Ilmendal ma ju ka ei saanud otseselt trenni, nüüd see nädal ma olen 2 korda juba käinud. Ja lootust vist on, et ma saan nädala vahetusel ka, sest ma ei lähe ikkagi maale. No, kallis. Olla vannis, kuni sa meegid. Ei, vanni ei lähe, sest me lähme õue ja peale seda ei tohi vanni minna. Kui me pärast õuekast tuleme, käime arsti juures ära, siis me käime poes ka ära. Toome äkki ühe pakki ka ära ja siis... Aga ei mardid ja juukse, Maria. Kraani kausis? Jah. Ok. Ma näitan, kus mu tükkake mu sideme pani. See on see. Sina tegid või? Mis sa tegid näita? Imeline. Kuulge, minge välige endale retuusid ja pusjad. Sada. Ja sokid. Et need teed on lahti lükkamata ja siuke ilm jälle on. Ma ei tea, ma olin praegu nii närvis ja vihane. Mul ei põhimõtteliselt mingi pisarad silmis ja nutkurgus. See käru lihtsalt ei liigu ei edasi tagasi ja ma pean sinna kuradi arstile minema. Sind. Kell on 1:30 läbi. Me just tulime uksest sisse. Mängisime veel õues ja käisime poes. Tõime, kus parem on, siin on parem valgus. Käisime pakil järgi ja poes. Ja noore ajal on 2,5 kõrvapõletik jälle. Ja ma pean panema meie ninakulgu kõrvale arsti ikkagi ära. Kellele lehvitasid? Noore. Ja praegu sai antipõtsi ja ühte antipõtsi, mis ta kunagi alati sai, siis seda ei ole saada tarne raskustega ja nüüd saime ühe teise. Ja seda ka meie apteegis paljudes siin ei ole. Nii et ma ei tea, Hinnu peab õhtul hakkama, mis ta autoga käima läbi apteeke. Kena. Ja ma vaatan, äkki see üks jääb seal magama. Ja ma ei tea, ma peaks hakkama koristama kõik kindade asjad pessu panema nüüd. Kõik on mustad ja märjad. Aga ma olen nii väsinud ja ma peaks ise sööma. Lapsed sõid juba ja ma peaks ise sööma. Aga nüüd on see hetk, kus on nagu üliraske kavas olla, sest ma pigem... Ja, aga... Okei.
aga nagu pigem praegu telliks või näksiks, sest ma olen nii väsinud ja ma ei jaksa midagi teha ja mul on kõht aega tühi. Nii. Ma pean ikkagi süüa hakkama tegema, sest... Sest jah, ma juba korra muidugi lappasin seda old foodi, aga siis ma olin ei keti. Ma pean tuli olema, ma olen juba pooltest nädalat oma kavas olnud. Nii et... Lähme siis süüa. Süüa. Ja siis pärast õhtusöök. Ma teen vist õhtuks ühte siin nuudleid, kana ja köögiviljade ja kookoskastmega. Vaatame, mis sellest välja tuleb. Pole enne teinud, aga ja igatahes mõtlen, et teen. No nii, Saskia nägi mind. Võite, kus hakkab nüüd täitsa visa pihtama. Tavaliselt, kui ta mind näeb, siis on kohe mingi kulgisa. Ah, ja ma tahtsin veel rääkida siia söögi tegemise juurde. Kuna enamus on ei tea, aga noorel on kõrvapõletikud suht sagedane teema. Tal oli esimest korda kõrvapõletik siis, kui ma olin 9 kuud rase emmaga. Ta oli siis aasta 11 kuune. Septembri lõpp oli nädala aja pärast sünnitama midagi. Ja siis ma mäletan, et me olime Paides ja lambist tal lõi 40 palaviku ülesse ja valuga või noh, selle rohuga alla ei läinud ja tõusis ja siis ma olin mingi, no nagu mina ikka ja mul on kohe suht kogu aeg pisarad alla, mina juba ulgusin, googeldasin palaviku krampi asju. Et kuidas siis käituda teha, elistasin kiirabidesse, elistasin Paide emosse värki, et mis me teeme. Siis küsid, et kas kõrvapõletiku kahtlust ei ole, mis on ei, et ma katsun värki, et ei on. Ja siis me saime ikkagi loa mingi rohu veelanda talle peale kohe suht. Ja siis tõmbas alla. Ja siis me jõudsime vist esmaspäevani. Käisime pühapäeval Tallinnas emos, ma ei mäleta igastahes. Ja nina kurgu kõrvaarsti juures seal emos käisime ja siis tuli välja, et on ikkagi kahepoolne äge kõrvapõletik. Ja ma mäletan, et ma satsin mingi suht vastiku arsti otsa, nii et ma tulin sealt nuttes välja. No, Saskia. Ja siis... No, Saskia, mis on? Kas tuli topasse või? Ja... Ja sealt hakkasid meie kõrvapõletikud, sest need olid põhimõtteliselt iga mingi kuu pooleteist tagant ja ta ei pidanud haigega midagi olema. Ta lihtsalt üks ju ärkas karjudes ja no siis sa juba sai, nüüd ma sain juba aru, et mis nagu karjumine on see, et ta nagu on mul terve elu halvasti selles mõttes maganud. Tule opa siis, tule emme opa, opa, Saskia, opa, tule opa. Et ta on niigi nagu kogu aeg olnud siuke halb magaja, aga see oli teistmoodi nut. Ja... Issa, ma olen täna vahe nii koos. Igatahes, sealt hakkasid pihta, et hakkas ööseti nutma ja siis põhimõtteliselt ma teadsin juba, et järgmine päev ma pean kontrollimine. Ma läksin kontrolli, tõigi välja kõrvapõletik. Siis need kessid niimoodi, lihtsalt nullist, ei kuskilt, nohu mitte midagi. Kõik, täiesti lampi öösel hakkas karjuma ja oligi kõrvapõletik. Ja siis me käisime kahe poole aastaselt adenoidi opil ja paremaks ei läinud ja mai algusega, kui soojaks läheb kaab ära kõrvapõletikud ja sügisel septembri lõpust olnud tagasi ja nagu alati on nii ja nüüd on nad pigem jäänud harvemaks, et nüüd me juba peame vastu niimoodi, et 2-3 kuud ilma põletikuta. Aga no ma pean ikkagi minema jälle arstile uurima, vaatama, mis me teeme, sest ta saab nii tihti antibiootsi, aga no, jah. Ja mul on tunne, et tal on üks kõrv ei kuule hästi enam.
tänu nendele põletikutele. Ma tean, et on kogu aeg küsitud nagu enne oppija peale oppi, et kas ta kuuleb, ei kuule, olen ma täheldanud, siis ma mingi, et ei, kõik on fine, aga nüüd ma olen täheldanud. Ja Hinnul oli ka 3-4 aastaseni iga kuu kõrvapõletikud ja lõpuks need kõrvapõletikud tegid seda, et tal oli kõrvakiles auk ja ta ei kuulnud ka ühe kõrvaga. Ja ja siis põhimõtteliselt ta pidi opile minema, et saaks selle korda. Aga kuna ajad on nii pikad, siis enne oppi tehti veel üks kontroll ja siis oli ise kinni kasvanud, sest nad on nii pisikesed. Aga jah, mingi vähem olin ikka suht muserdatud lõpuks nendest kõrvapõletikest ja asjadest, et iga mingi muu haigus ja kõik oli ka lihtsalt. Ma ei olnud lapse peale nagu vihane, vaid ma olin lihtsalt nii nagu vaimselt läbi, kui su laps on kogu aeg mingites valudes ja haige ja siis ma mäletan, et sõike põhipauk käiski siis ära, kui ma mäletan, et meil olid tuulerõuged ka ja Noora põdes neid üliraskelt ja koos tüsistustega, nii et me olime haiglas. Omal vastutusel saime lõpuks öösel koju, kuigi taheti haiglasse sisse jätta, aga see on hoopis teine lugu. Ja siis ma mäletan, et seal ma haiglas ma enam ei pidanud nagu vastu, hakkasin hullult lihtsalt nutma ja terve kodude nutsin ja hulgusin, et miks minu laps ja miks ta kõike nii raskelt peab ja ja siis nii öelda see kogu, et kogu aeg laps on nagu kõrvapõletikad ja see kõike siis kuidagi vaimselt nii. Emma, oli laabi võtta. Ma panen kohe Saskia maha, sest ma tahan süüa teha. On ju, Saskia? On ju? Joo. Kaugustelistada. Aga äkki sa natuke mängid Barbie maes ja pärast siis istume ja mängime ka. Aga ma tahan süüa teha, mul on kõht nii tühi. Ma teen kiiresti söögi ära, 10 minutit ja siis on kõik. Ja selle ajal peale, kui me siin vaidleme, oleks toit juba valmis, okei? 10 minutit. Too Saskel üks Barbie väikene ja Saskel mängib siin köögis Barbiga ja emme teeb hästi kiiresti Barbie. Okei, aga too siis kiiresti üks Barbie. Nii, võtta toob sulle kohe ühe Barbie. Läksin juba ennem, unustasingi rääkida. Ei, ei midagi, ma kohe teen sulle, ma ütlesin. Et enne kui sõik valmis sai, juba jõudsin täiega närvi minna. Ma ei tea. Sai, sest Noora ja Emma lihtsalt kaklesid. Toit oli vaja teha. Siis Saskia lihtsalt karjus mul jala otsas. Oppa, oppa! Ta ütleb seda väga hästi. Ja siis ma vastasin, et Saskia oli veel ennast täis kakanud niimoodi, et podi kõik oli paksult koos. Emme särgi pani ta. Ja siis ma olin korraks lihtsalt mingi. Ja kindlasti oli mul kõht ka väga tühi, nii et see mängis ka rolli. Aga nüüd siis hakkame asjalikuks. Mängisime legodega, aga kell on juba seal maal, et ma pean hakkama süüa tegema. Hinnu juba võrdusti mingi 8-9 vahel, mis sõidavad Narvast, aga tõitas, et tootult libeen, et jah, kuskil mingi enne 9 jõuab. Aga ma hakkan siis süüa tegema, tüdrukud hetkel jäid legodega mängima. Saskia juba tuleb siia, ma arvan, et ma pean ta söögitooliga siia tõstma. Saskia! Nii. Saisu siis seal taga ja ma teen täna siis teissugust, ma ossin, ma kohe näitan.
pesinuudleid nendega. Täiesti imeline, mis siin toimub. Mis siin toimub? Jube naljakas. Mida? Mida? Mis sa irvitad? Nii, Noora, miks emme uut sööki peab tegema? Ma ei maitse selline, mis sina sööd. Mis sa siis sööd? Siuke miukest ja praed praegu. Keedan? Keedan. Kas ma pärast praen ka või? Ei. Lihtsalt keedu makaron või ka? Jah. Ma sõin juust sinine. Okei. Emma, palun istu, siin on kuum. Sa oled korra juba haiget saanud. Mäletad? Mille? Valus oli. Palun istu. Siin peale. Emma. Ei, siia ei saa. Anna, emme paneb sinna poole. No võt, siis istu ilusti. Mida sa seal juba mätsutad? Kuskil ei saa astuda ka. No, täielik kaos valitseb siin köögis. See köök oli täiesti korras. Ennu jõudis just koju. Saski on voodis ja ma tulin teilegi jalutama. Ja siis kui viitsin, lähen veel pärast naabrinaisega ühele tiirule. Aga üliäge on see, et hommikul ma siin sama tee peal põhimõtteliselt nutsin käruga, sest see lihtsalt ei liikunud siin lahti lükkamata teel. Ja nüüd meil on põhimõtteliselt asfalt väljas. Elu, miks heidid mind?